Okay. Iki baba. Umonene. Aba yuba ojo ko Rwanda. Turaiga. Umuroberi NDIZI TV. Asho. NDIZI TV azali mutamati NDIZI TV. Yetali TV buna Samsung OLG. Native station. Asoko tegerera mangana buna gwatika. Asoko tegerera mangana comedy shows pi. Amangana yenda to kore kekinyoru. Onya ko uwe tose ke bakurire. Aiga NDIZI TV no ngo sekaliri utabwati yani ryo chandike to bwate stress. Ano gocha kwarigereria ibipindi ya kwaseka igo bagosikibaga kwarara. Actually bingese bia mangana ko ba acted as NDIZI TV. Obibwato kororeki kwa mangana genda to kore kekinyoru. Andosia sobere tu basa ko macha gutegere program we. NDIZI TV nero otegere na iga mambi ko igubu no sura wateba. Nyaro gili na kigwajero. Elia goli na sapa. Gesare no mungiti. Nyomenda. Mungizara na moro buna nacha. Lakini rende tu basa ko macha gutegere NDIZI TV. Make sure kwa endalia sako ku YouTube. Search NDIZI TV. Like it. Subscribe. Share. Comment. Abasani. Tumira abantu. Airi. Bono andosia semura abana ba minto keep lock digano okonyora comedy shows chiri chingia. Bono. Ekiwada tabata. Ihore ntoko baganiria Christmas ikia omwaka omuya bwebisio ko NDIZI TV. Omwaka omuya bwebisio otabwati ogocherera buno omwaka oyo gatwa twarwate bicharara wao. Biamba gutuliba actually omuchinga buna njena ndoje ngangoje koyokorera ebigeri. Lakini nenya saye bwachire nkoeruri. Muje gukona ko Vicky nsanako. Nsanako kulikuwa na gatatu igana alikuwa ni revia. Na nje ngo baganirie Christmas ikia from my side. Mutuare omwaka omuya oyo bwata matunda. Dennis Marube omonogere bwa banta bake county ya Nyamira na onde me ya NDIZI TV. Thank you. Amanga nayo. Aga story one of freestyle story Yesu kuba. Actually begin. Keni yego kwesu. Esu kuyenta ite this time round ya toyeme gebe ndonge. Tobe action to bwate tebo. Itu ara masaje saina. Ne chikomba kiti. Chikomba kiti saina. Komba kiti matuka anjia. To ko ligi connection bwana. Ko ligi connection to chikomba kiti to wetebo actually ne kenanda. Anko na bwate kenanda ali to ndo musaba. Esu kuye to ta etebe ndunge. Maitenga kinere to ako esu kukoika. Tukanyirire ta mandasi bwana. Tukanyirire ta mandasi. Uwake sabu ke ukunga mambingo kiburi. Kama mandasi. Dai gire 24 mangoroba. Ene litukobana lyo kwenda ekanisa botuko 24 magoro botuko actually esa monigo cha kense yemo ya mogoroba na fatakira ense yemo ke guchikuika chinsa inya bono mubwato gete mogosoka ari kurugita mo okoiriria to abono no banyora abantu tuko sirerani mondoso aje bioski mali ba chikuro bosi kini abantu amangonyora nane lindasi elikulinyora muno mwako yokonga nesu gurio kaligo toko lakini ndo inyore anyisu gukwere very unique na nyene kiriria to gikwa kwisu guku tali kiriria to gya kawaida nyendi na giko muruginya rugu Gesare aiya Gesare ale gikutoiriria ate alafu nande yani ba gukorera gujiguraria esu gukwe nereria abamura bago jaba iru iburu nande moko ira basubati mbali kwaro muhosaria magana bagusina inu moigwa mugo takatwate ba magana makongwa se TV ebikoro banyaro kambali go sarwa ebikoro korukare nabo bakorire lakini ama mochokaro agocha ebintu ngo change bire nande suguku kaya achire monyera nane mampindiro mubasa kuogoga kiri gintu muri epona science mukure kiage then Jumatatu mujake ko yani omwaka muhi January ande omwaka ya abantu mbaba sikusana no na wanafunzi
abara abayisi ko angemetenye tari make umwaka umugima bakabantu ngwe babare na school fees ngwa kanukire ono ba adapt yo bugimo bungao anganyora na leta kamesa kali ariko tuwaronye gakonyora elibwa misini ubutora tatio to school oli 20 squeeze ya onalire kuri 50 onalire kuri 50 wono mwaka umugima egora ba namba liko chi school ngabali ono 50 yeli akoyeli yo nto position ni style geta mwaka ndo goje ntonyore tu onalire basa gutukure isiko yo muroberio ekero mwaka umuyo goika onyorenge kera abana bako gende school buchimuineye abahungu chimuina abagwake ekona arabagwaka nabatebiriri ng'abana basome omwando omuyaba ibuli naini muraliera abana baino basomie ande buna abanafunzi baba sikoiga mono ngukonera abanafunzi asengicha nabo ekio kwa jamii nabo jamii actually nabo abarayi bamambi nabo abantu abanyagitari bamambi nabo abalimu bamambi abana abange ebacha bagasoba marume banyure kemite tikangota one konyora bale bikundi bakonywe gentegere nakibako korogose Nyasore ekubeli ekamutanga ebindi byose chisukuru chiko cha kuigorwa timanye tiko se January abanafunzi bako bobwanta kusibiru Nyasore cyabana chisukwe kora banalire sana ska yoasmonda abayibuli andoze semole sabira abana bayino nande balinde batebye mbako nyubinde bye kora gakondes bono bakonyugo bono basalikira challenge nelinga tiga abayibuli baito na baro bateme kumanyasa abana baba berete asibiro bete tago tiga abana igo buna chiombe chia murevu etauni tigeta abana igo ngakagwabo ngakakicha bwaki yara bosoka kuchia ondosokera kuchiabu ondolimira kuchiali mira na magoro woro mukumira na magoro babuna bahamati omuyibuli manyu mwana wasaberete chinse ichinga yaberete inkiakora inkialire tali busaigo bona rio otugo mwana una chombe changu wate chia murevu alafu nande abana bacha bakaba abana basubati na barabu abayiboli mobalinde ekogera abana bake squeeze bacha bakasoka onyora umwana umusinini ugerete kirasi 7 yoganyete January chika nde skuru nya ikale kuiguru January ba motivo mo kolire babire ono igomba uja kugira na skuru emineti ono abana baiseke abayibuli umwana umuiseke gale very vulnerable yani bwente kulindwa umurende gakirage umurende tawo tiko mwana umuiseke igogenda kuchiabu turi kumanyanga babana kibono gwasoka inkikwalinga inkikuwabeka ntuma da murana watasoka kuchiabu tutabeke tino ne kenyansa turi mirasi to kulimira kuchi abana baiseke tikabalendu naende baligiririwe naende kubwa mono ngamakani ali babwate muya ikera ni buno moiboli because usipo wajibika buno moiboli omuntu ndo ngaro ucha wajibike bono ekera ko wajibika mana uja ne responsibility ngao kama nakanyaranga nyomba moichoire mogo seka ni nyomba nga mojoko ango anti moichire nyomba yamu asingi mutari responsible as parents you go make sure that your children abana especially abanyaruka baligiririwe burunge amakani abaligiririwe kabisa aikira ni gutu kila kitu kuba sabiranga eruse yabenchinga ninkagereta ngana no mwako muyekero kuchikuika ocha konyara bono no ene namba ya Kenya ya mente kandi kwesa buna ntu bana siasa tura kwa sana chikura chikomenteka lakini ndi chimenteka singijiriro unge ne njira inde wechoka kobe ene kera bana bagukina bakina burunge tubasa gukinere bise na konyara mwana kinere tegese na bono 2020 ande miake ya bono ni miaka emesense ngocha nalengera lina imiaka isigoita 20 kurubano abantu tocha konyoro n'abantu bonse pimbali bangaini generation ye ne generation what opportunities nyingi lakini in the same ne generation abantu abange tocha kolusi abantu abange gochia se ebintu bya leterune na media and whatever onokanyoro mwana musinini abwate simi smartphone squeeze ondeta yo tabwate na go mwana class 1 okanyoro akugore ya kona okora kwanyora WhatsApp wale kuse Facebook kuse Instagram ebivyo kabitatu ebina byako soma bono bana ba miake yaito tago soma bukupi ekara to kubeka simi kando otikuri kwende ya WhatsApp oli osoma ebuku to soma secondly tago soma storybook concentration ya bana basai tago isaransa yo chita ekaisano for whole day
gusoma storybook ta gusoma gazeti pi alafu mata 70 bitoko egentoko soma na kige go feed mind yao ono gento yo kara soma ne status ya WhatsApp ne chimim ono mwana oyu obaire build chimim na chichiro bongo bwaye knowledge yabo gatayansi ne iria ko rase simi social media yoka ta konyara gutaka kuri knowledge ndonse so abantu bari zikari tari barandi bano nkonchi chabana asa abana ase bari bona abantu ndobiyensi nyo gutete guchako bo mungaini onyo gutagete ko bashap as life lazima irresponsibility ne yayo monyene wiko mwatema bali mwa nye go skuru njira igoru soma bado masomo direct ucha konyorole ka oromo tu lirie skuru egoru oromo tu kabisa no tema go turuto konyara kuboka ande ni into generation ya mambi na mambiende so tiga into now go choose again to koliere now go choose in social media kobera Facebook kobera usina boko ndo some chino chao na chibe chi campus usina boko soma books chirichiko kwa knowledge na boko soma spiritual books chiko kwa nourishment na boko yani na ora choose nembwa nero embe narorire nasomira sikiki mitienye sabeye ka corona yabeire embu yabana baenenu batali kokonya abayibuli mwana kubuka mambia wake mbuna oboka mambia esini paka mahoro kiribonchu sibole mbuli uraya ninchu enda ndetara maji ya nachire kwanda esa bali kuira nando kamanya no aralia zali abana simuli ngumuyibuli nero gwente kokonyo otherwise umuyibuli gakokonywa na yagokonye igobono mubukubuka mambia waka guchiso Brian mwabutari tukuligima chikorondo chiwa kuwe binyoro bantu mbali kunyora no eranji tata abana babono embwe yuga chimutike bwana embwe yitika pi mwibuli no muntu kubwate sikwa boka mambia nyamule sika abana bane oyo mutika ndata nyechingo oyo ndaleta machi oyo ndaletere jombe saka bas mugukora karama skani alengo manene tuwekero kuwa rule skuru omerana no mwalimu njera yani kwanza kanyore to sogote ko sogote na bakoreka lazima sogote ono mwalimu agocho kuita mande akanyore to sogote ikanisa ona maskani alenge igoro omwalimu waete na baninjera abanyora to tenene karale wete igine kesi mande igine kesi kanena wikote nene yani ko wikosike abantu barasike nyoro wikosike aba umuntu omonene ukubwekera na ataeta na otenene lakini sikana ande moigwere ninjira okwebo yinero ngo fashion chajira lakini nandende mwata makwebo yibuya kwebo igobuna chemima na kwabeke yanga buya na ikomi no mozbati abekete yange tandokete gosigete igorali yani kwebo yu eso se buya na ino abasubati barero mwacha mukubeke bikuru tumuta chira igora tema kwebeka buyake tema kwebeka buya umaite Gusii bwate chinsoni na yetwara chinsoni gamwa tara buya mwa babanta baya no nekero muri kenyuru na lino no muntu akora ke umwana uri nyarebe mbuyare choke na wote yabana tigo mwana nabe bunu yo nyarebe mubasa ko toretere mbwembe eri yare tuna baindi na basungu aendirinde talimangana umaite bagusinto bwate culture into tikatulinde ka culture kaitu bunu Gusii na lino ene ke Gusii ekero ko mukonyora ngeke Gusii akagendrete ko base generation neyende na into to gwetokeria kada waisinka yabo no to konyora musaye moko gukwane ke Gusii ekenuke abangerero wamechukuliwa na sheng mogwero kana ibu moda ngaji jibazenga usijibazu big man bazu big man ebinte bibono igatika twegereke Gusii ntubuna abamuraba ketugukina na intutwegererege sakwa matuka mambia wokonyora ngekero gosoka gukiabuga mwana wako kwana ka Gusii ka obuya igagwachira ali gosene America ibagwero gose states kwajora mwana wako lia akagusii akayaiga na ekwe gokimu mwana nengo kwana rumunu itu moikerete kitabu ke danga tumanyo munu itu nanje tingige kagira ne bunda yaya moso be bitabu bi kabisa so metwe gokeri munu itu nande sa ito konyora mwalimu ra somike Gusii kana na baibuli bito bane mbaki maitu bija so ego eri kumanya wesomi binte binge uligelie binto bune NDIZI TV tegera Vicky yang
Awanya kwa rusi ile nteka mose bibiri. Na kigekora tukuno ko encourage. Ingekera mo konyoro murubiri kuno yo NDIZI TV obekira so muntu bwegenka. Ine re opportunity yawo nayo kubwata mangana abira atatu. Ali aimo go iko mukutano monene muri nabanyaruka 100 nabasae. Unajua mimi sijui kuongea Kisii. Njoma tati I have not been raised in Ushago. Ushago ngendoki Ushago kusima ateri sabu tawo na watatenga Ushago. Igiri kikusie kirungi goitira search platform denchiga NDIZI TV egendrete ko semia abantu ekigusi nebintu biri bigendrete ko koreka asubugima bwaitu buna togendrete iga. Finally tarachu gukura naye toko bumunyayibero mono abanyaibero ase mubere tabanyaibero buri no maitera kine abanyaibero abanyaibero na abantu babwatinda mwe roki no netinga ayiwa abana kyukaga netyo munyaibero ayiba abana kyuga tagitu munyaibero tutagitie ngeni yo monte bare abantu mbari ibinyiro batarare buja bugukine kyababa abo chikurige ligoranga ngori nyare abwata abantu 100 inkiare kubatebia inkiara tebe abantu baguchikoranga kwabikira kanga kaya ndiya gura ya sabite abantu baguchikoranga wasukirika nguriora abantu ono mwana ngidera ra gotebi aba gusiba mintu tuise kutige binte byonsi pitwa bwatera namo buno mugusi ngo tugusuka ata wese kusiere rich ofwe biye wawo abateri abaminyoki abanyankongo bonsi pino bari gusi twari kubwaterana tugukinamo buno mugusi na intugisa kugie tumambia ngeko irukiara ekanene no bwanchani no morembe andu mwakonde na wana tucha kuchaka kuswasi gipindi gya siasa njina saba bana ba minto siasa teeta ni bantu mangana ali toko kurugora lika to konya ukalozen tanga monta kalozen kiela yake ndo kara yeweka kale baka bande pe muzigo imechoka na babo kwa sena ki to wike ground insan tu bado na bana bamo tuna bantu tomenyete buna banta bamo ase kenyoroga ntu ukocha kwa tumanya ine tata umaite kwa Vicky yanyura musabe panje ubo siboko era ukumnya kamwana kwanza ukocho sabe egasi ko konyora sti connection imbwate no connect yonyore gasi yani intu tomenyete maase ground intu turamba ntu basa kuitana yo mwana siasa pato itani naze njo yagare ngondi ya Ruto yagare ngondi ya Uhuru Kisii na Raila ono toitane sa to kipo morembe no makonde kahoja kuya in a point yeyu niwetenga ya sababu yekia baba abana siasa ba Kenya ya bono bamanyire nganchirate yo baramenye onyemba kuba uteni baba tumani onyo rumunta kujo baisaransi ko basiringia misini ondo baisaransi ari ba misini batenga genda ya murwania abantu bali inu moko genda kuruana kaba eta misini no ya misini kwanyara bara no teri ya mabare ba konywe chae ege kombe gie chae muka gendrete kuruana mata ali mu basa ko ngwainu ikia baba siasa na wanasiasa wachia hao manyana nga uyu ni ndugu yana uyu ni kazi ni yana uyu no muiri ono uyu ni jirani yana sikarabo eto go difference ideas choka lakini amangana yo kurwana tige siasa ni nchinga ikia baba enchinga mukurwana giro yo muntu atakumanyiti bono na to ko bimbuli sana giro kurwana giro yo muntu atakumanyiti abantu bayisirira abanga senje basiriya magimasi nja siasa maandamano mwati alafu okay nabo togo kora siasa nabo to kwanda ali tuatana ya yanje no ngo support lakini teikira ase ogocha koito yo mino osoze to serio monto koruseino ose gokos gose ko hetio monto kabisa no wangete monto imuri gochirana asinja ya siasa gose asinja ya bantu na ende boy gorende abantu abake rende ababa tuguruka basaye na ende nintu tugotume kumono ase siasa na injira wongo nika rijinga na inuka ba ase siasa iyo kama uko na kurigeria abantu na inu erigeri nkibona muko na kurigeria umuntu gotuma na kingandigeri gendo gete ngiuta kujira uri ya weka umanyenge ndo kige kurigi gwapo take up positions onye no women rep body onye no MP body onye no MCA body onye no governor body muntu tayo bwano ngeli kya muntu ngeli kyangi na muntu inju njora umuburi naende abagusina ino tata ka kitigamba na yebesa ebesa tata ebese bolete kwa mara kwanyoro muntu kuburi gento kwa mano jangange tosere ngai mara mwaru sibo sensio kwanyoro muntu kubolire 50 bob kwa chandike myaka 10 so abana ba mintu kato kwenda
esuguku Thank you very much. aya tu abatebiri ngagete onya kokuna konya ti hakonya Anya ta konya ndiro lingwara kokonyeka. NDIZI TV subscribe. Lakini mumanya nanto banchete na no tuli amagoko mu butambi. We love you all. Gusii to the world. Support kinde yonse kire goichakire Gusii to the world. One love. Peace. Thank you very much. Nako.